Assalamualaikum, selamat malam. Ini malam kita cerita santai mengenai cara bekerja injin 4 silinder. Oke, injin 4 silinder ni cara kerjanya petrol dengan diesel beza sikit, sebab petrol dia ada spark, sumber api, diesel dia tiada. Jadi diesel dia guna mampatan, maksudnya piston tu satu kali mampatan dulu, naik dulu dia baru dia letupan. Petrol tidak, dia naik siap dia lah mampatan, dia lah letupan, naik siap terus tembak spark meletup begitu. Ini kita mau kongsi ini untuk yang pemula lah, yang berminat dengan dunia otomotif ni kan, mau belajar mau paham tuh injin. Sebab injin ni kita mesti mau paham lah baru boleh bikin kan, mesti mau paham. Apa-apa kerja pun mesti mau paham. Kalau main ikut-ikut saja susah lah, nak boleh maju lah maksudnya. Main balik-balik tanya kawan. So ada sesetengah mekanik kan, dia mekanik bertahun-tahun tapi injin, cara kerja injin dia tidak paham. Dia boleh buat tapi tidak paham. Itu bezanya. Mungkin dia pakai cara mengingat bukan paham. Jadi ini malam saya mau kongsi lah kan, macam mana dia bekerja, kenapa dia punya pairing order 1342 tu kenapa begitu, masa bila baru buat adjust valve. Gitu. Oke, sekejap saya tunjukkan. Oke, ini blok, ini piston lah kan, dan ini camshaft. Oke, saya cerita dulu piston lah. Ini untuk yang baru mau mengenal injin lah kan, baru mau mengenal cara injin bekerja. Oke, ini kedudukan top. Oke, bila dia dalam kedudukan top ini, piston nomor 1 sama nomor 4 dia sama-sama naik. Nanti lepas itu dia turun, nomor 2 lagi sama nomor 3 ini dia naik. Dia begitu seterusnya. Jadi dalam keadaan top nih, letupan hanya berlaku pada satu piston, yaitu piston nomor 1. Dia piston sudah naik, udara di sini sudah mampat, keseluruhan valve untuk piston nomor 1 ini tutup rapat, api tembak, minyak tembak, api tembak, meletuplah dia, begitu. Meletup dia tendang turun. Jadi bila dia meletup, dia otomatis terturun. Letupan kan, ditendang dia oleh letupan. Oke, masa dia meletup turun, dia turun tuh 2 sama 3 lagi yang naik. Tapi letupan berlaku hanya pada piston nomor 3. Itulah pairing order 1 3 4 2. Begitu. 1 3 4 2. Oke, tadi nomor 1 meletup, pum, dia turun. Oke, naik lagi tuh piston. Meletup lagi nomor 3, pum, dia turun lagi nih. 1 4 tuh dia naik balik lagi. Oke, bila dia naik balik lagi, letupan tuh berlaku pada piston nomor 4. Sebab 1 3 4. Pum, dia meletup lagi, dia turun lagi. Piston nomor 2 sama nomor 3 dia naik lagi. Bila dia naik lagi, oke, letupan berlaku pada piston nomor 2 lagi. Oke, pum, dia turun lagi. Meletup lagi, dia turun lagi. Naik lagi tuh piston nomor 1 sama nomor 4. Begitulah seterusnya. Oke, itu cerita untuk macam mana piston itu kan bila dia meletup. Oke, untuk camshaft. Untuk camshaft, kalau camshaft tuh ngam timing kedudukan. Timing itu kan ada marking tuh di cylinder head, nanti saya tunjukkan. Oke, kini dia kedudukan dalam jam 12. Dia kedudukan dalam jam 12, timing tuh ngam lah. Oke, bila dia dalam kedudukan jam 12,
Kalau nampak ini untuk piston nomor 1 ya. Kalau nampak nih permukaan ini dia semua rata. Camshaft nih dia semuanya rata. Bujurnya ada di bawah sana nih. Oke, dalam kedudukan begini permukaan ini semua rata. Maksudnya rocker arm tuh yang tekan tubal dia dalam keadaan free, semua free. Sebab dia perlu letupan di sini. Dia mau jangan ada bal yang terbuka. Jadi masa itu kita buat adjust valve. Oke. Di sini. Jadi dia bila dia meletup macam yang saya pusing tadi itu piston, dia akan lari pergi nomor 3 lagi. Dia akan lari pergi nomor 3 lagi. Nih kedudukan ini semua rata lagi. Oke, dia buat lagi letupan lagi. Tengok nih nomor 4 kan, bujurnya sekarang di atas. Bujurnya ini sekarang di atas. Dia buat letupan lagi. Bujurnya itu semua lari ke bawah. Gini. Dia free lagi. Di sini lagi dia buat letupan. Sebab valve semua sudah tertutup rapat. Oke. Nanti dia meletup turun, berpusing lagi engine. Sekarang dia lari pergi silinder nomor 2 nih. Semua yang rata tuh di atas lagi. Rocker arm semua free lagi, letupan lagi. Nomor 1 tuh dia sekarang menekan. Di bujurnya di atas. Bujur angin tuh di atas. Sebab dia baru menyedut angin kan. Nanti dia naik lagi. Oke, naik lagi. Itu key dalam kedudukan jam 12 lagi. Jam 12 semua nih free lagi. Begitulah seterusnya. 1 dia pusing, free 3, dia pusing, free 4, dia pusing, free 2, dia pusing, free lagi balik 1. Begitulah seterusnya. Kalau mau lebih paham lagi, saya pasang nih rocker arm camshaft nih di cylinder head, baru saya tunjukkan. Oke, ini contoh bila camshaft tuh sudah dipasang lah supaya lebih paham kan. Oke, ini dalam kedudukan timing yang maksudnya piston nomor 1 naik. Ini marking nanti tuh ngam dia di sini. Ini pun dia di tepi nih. Kalau nampak nih liquid dia di tepi sini. Oke, untuk mudah perhatikan niki. Untuk mudah perhatikan niki. Oke, cara adjust valve yang tepat. Oke, dia ada 2 cara. Satu yang expert dia dia 2 kali jalan. Tapi yang bagi yang pemula bagus satu-satu lah. Sebab valve kalau ndak ngam, adjustnya rocker arm ni boleh patah, bal boleh bengkok. Kalau tidak pun engine kasar ataupun engine panas, fit susah mau hidup. Oke, bila kedudukan timing ni ngam. Oke, piston nomor 1 nih, sebab dia nih, ini nomor 1, ini nomor 2, ini nomor 3, ini nomor 4. Oke, bila kedudukan timing nih ngam, kan, untuk nomor 1 nih, ini rocker arm untuk exhaust dengan angin nih, kedua-duanya adjust dia sekali, sebab dia dalam kedudukan yang rata tuh tadi. Oke, lepas tuh crankshaft nih pusing setengah. Bila kita pusing setengah, piston nomor 2 tuh sama nomor 3 dia akan naik. Dia bukan satu pusingan, dia cuma setengah pusingan. Tapi untuk camshaft dia hanya setengah pusingan. Supaya mudah paham, kedudukan jam 12 nih sudah buat adjust nih, pusing dia dalam kedudukan jam 3. Oke. Bila sudah dapat kedudukan jam 3 tuh, piston nomor 3 kita adjust. Yang nomor 3 nih. Sebab pairing order 1, 3, 4, 2. Oke, sekarang nomor 3 mau buat letupan. Dalam kedudukan begini, kini dalam keadaan duduk jam 3 nih, kedudukan rocker camshaft untuk piston nomor 3 ini semuanya free. Yang tadi itu saya tunjukkan. Jadi di sini buat adjust. Adjust dia kedua-duanya nih, exhaust dengan angin nih dua-duanya adjust dia. Oke. Lepas tu pusing lagi. Letak ini key dalam kedudukan jam 6. Pusing lagi. Pusing dia dalam kedudukan jam 6. Oke. Adjust untuk piston nomor 4.
Sebab pairing order 1 sudah dibuat, 3 sudah dibuat, sekarang dia lari pergi piston nomor 4. Oke. Dalam kedudukan jam 6 nih, oke. Yang free nih piston nomor 4 punya rocker arm. Sebab camshaft tuh semua kedudukan yang rata. Jadi buat edges nomor 4. Oke, tinggal satu piston. Oke. Kini letak dia dalam kedudukan jam 9. Oke. Bila dia dalam kedudukan jam 9, sekarang apalagi yang belum, piston nomor 2. Oke, buat edges untuk piston nomor 2. Sebab dia punya pairing order 1 3 4 2. Last kali ini 2. 1 3 4 2. Sama juga ini pusingan nih. Oke, jadi di sini buat edges valve untuk piston nomor 2. Sebab dia ini supaya senang ingat, bila ngam timing piston nomor 1 buat edges. Pusing suku pusingan kini dalam kedudukan jam 3, piston nomor 3. Pusing lagi ki itu separuh sudah pusingan camshaft nih, kedudukan jam 6 buat edges untuk piston nomor 4. Pusing lagi suku dalam kedudukan jam 9, kini dalam kedudukan jam 9, edges piston nomor 2. Last kali dia balik lagi pergi nomor 1. Begitu cara kerjanya. Oke. Tapi untuk yang expert, oke, kasih ngam timing. Ini cara yang mudah lah, tapi untuk yang expert lah, yang sudah biasa bikin engine kan, yang betul-betul paham. Oke. Timing ngam. Ini kedudukan jam 12. Timing ngam. Edges nih piston nomor 1, kedua-duanya sekali sebab dia kan letupan. Sekarang berlaku letupan di sini. Edges angin dengan exhaust. Lepas tu piston nomor 2, edges dia punya angin saja. Piston nomor 3, edges dia punya exhaust saja sebab exhaustnya yang free. Piston nomor 4 jangan kacau. Oke. Nomor 1 exhaust dengan angin, dua-dua edges. Piston nomor 2 hanya angin di edges. Piston nomor 3 exhaust saja di edges. Oke, nomor 4 jangan kacau. Lepas tu pusing untuk engine, satu pusingan lengkap. Untuk engine satu pusingan lengkap. Pusing kasih jumpa balik ni marking. Maksudnya satu pusingan lengkap untuk kasih naik balik ni piston. Oke, tapi untuk camshaft hanya separuh pusingan. Bila engine satu pusingan, camshaft ni hanya berlaku setengah pusingan sebab gigi timing belt tu untuk crankshaft dia kecil dia daripada camshaft punya ni. Jadi pusing dia letak dia di dalam kedudukan jam 6. Separuh pusingan untuk camshaft. Jadi bila separuh pusingan, macam yang saya cakap tadi, bila kini di bawah letupan tu nomor 4, betul kan? Oke. Sekarang letupan tu di nomor 4 sebab tadi kita tidak adjust tu. Ini cara yang kedua lah, yang expert punya. Jadi sekarang letupan nomor 4, edges nih dua-dua, angin dengan exhaust. Lepas tu piston nomor 3 balas dia kan dari sana. Piston nomor 3 edges angin saja. Piston nomor 2 edges exhaust saja. Nomor 1 jangan kacau. Selesai cara edges valve dan kenapa mau di adjust masa itu kan, maksudnya kena paham lah macam mana cara piston bekerja bila dia letupan, kenapa pairing order 1 3 4 2. Nomor 1 dia meletup, maksudnya ini semua free. Lepas tu nanti nomor 3 semua free, meletup lagi dia. Nanti nomor 4 semua free, meletup lagi dia. Nanti nomor 2 semua free, meletup lagi dia, dan balik lagi pi nomor 1. Gitu. Jadi mesti mau paham lah cara kerja engine 4 silinder. Ini tips untuk pemula lah. Tips untuk pemula yang mau mengenali engine dan cara kerjanya. Engine 4 silinder siap bos. Kan engine kebanyakan yang senang dibelajar, mudah dipahami. Oke.
Oke. Semoga ilmunya bermanfaat. Assalamualaikum.